Zawhne khih liata hmei a ba bie leipa ta, a ei khana pa a châ awpa ta, khizaw a seisâh veipa zy, khih hrei râh hreipa zy ta, ama khih nata tlâh zy kô pachâ ei ta, ama vaih zy kô pachâ ei ta, ama râh zy kô pachâ ei ta, cha kô pachâna chata, ama râh châta thi zy vaw ngâ ei ta, ama khih zy châta thi zy vaw ngâ ei ta, ama vaih tlâh zy châta thi rei chi leipa ta, daihti zy a hmâ ngâpa ta vaw aw ei ta. Cha a thi pareina vâta ama khih tlâh kô ama pachâna vâ, Pameisarana vâta, zawpi he Zawhne khih a châ pie maih ta, ama vaw hmô theina vâta, a râh liata phaw zawpi ta, Zawhne khih kô ei pachâ, I love Zühno tahpa he, Puhpa R.C. Beilaizy hiata hmah maniah vaw lapa ta, daihti a cha ei châ ma vâ daihti liata, a nei zâlâ daihti liata khata, he I love Zühno tahpa he vaw tlô ta, pahâ thei awpa ta, khih nata tlâh liata thina dawhpaw zy maniah chalihsa ta, rairuna nata byubâna zy tlâh leipa ta, a za he a daihti ta liata, he I love Zühno tahpa pahâ thei awpa ta, Abeipa ta hnohta nama zy maniah pie ta, daihti rokupa phapa zy maniah reih chhotuhpa, eima Paw, eima Khazohpa cha reithaipa ta mawh sy. Amen. Abeipa bie sukha vaw reih na ta, chakhai tawhta pahâna vâ vaw hnei na ta, thlahchhâna vâta daihti vaw hmâ pazao na ta, chakhai tawhta maniah chhihthatuhpa la daihti vaw hlâ pakhy heih awpa a châ. Hla Zana Baw 126-na vâ, châ 3-na vâ, Abeipa chata hmo rônah ngaitapa maniah taopa ta eima ly ngaita kaw. Aha he, eima Khazohpa ta hmei rônah ngâsâpa maniah taopa, I love Zühno tahpa he, Zawhne khih liata phaw zy, Zawhne khih liata a pahrâpa zy ta, Zawhne khih kô eima pachâna vâ, Zawhne khih eima thei pareina châta, alô ngâsâpa ta, eima Beipa Zisu Krista rônahna nata, Khazohpa mei rônahna châta, Paw nata, Phaw Chapawpa nata, Thlahpa Pathaihpa mei ta ei pahâ. Abeipa hmiakô liata a bôpa ta thlahchhâna vaw hnei heih vaw. Thlahchhâ heih la. Rônahna zy, palôh palina zy, reithaina zy, biehneina zy, a tei pakituhpa, eima Paw, eima Khazoh hry chônô cha, ngiachhiena chhâ thai leipa ta ngia zy maniah chhi chi ta, kô pachâna chhâ thai leipa ta kô zy maniah pachâ chi ta, eima châta hmei rônah ngaitapa zy maniah na tao tawhta vâta châ lô pi ta, a hmiatua chai ta na Phaw Chapaw eima Beipa Zisu Krista mei ta alôna bie eima chakao hlâ. A za he, nâma ta na sie Puhpa R.C. Beilaizy hia, Zawhne khih a biepa, pathla a phaw fie laipa ama Phaw Chapaw, Zawhne khih zy kô pachâ ta, Zawhne khih châta thi khih hrei khih ngâpa ta nata Zawhne liata phaw zy châta, a thina zy ta ta vaw papua tawhpa, chapaw nâma ta chapaw talent pha ngâsâpa maniah na piepa hmâpa ta, khizaw kô vei lâta ama taosie zy hmô pi ta, ypa châ ma pi ta, hmo lana ta zy eima nei hla zy a vâ thai leipa ta, ama vei pahleipa ta, nâma ta pathipalôhru liata bie reih chi ta, khizaw hmo fina zy a chadai rapa ta, media fie pahleipa ta zy, mei hrei râh hrei zy ta, ama khih nata tlâh kô ama pachâna vâ, lâ hla pi tawhta hmô thei awpa zy, Lâpi liata a chapapazy ta, he lilô pawzy, he khih pawzy heta, ama khih he kô ama vaw pachâ chhie ma, mâma he tahpa hmô theinapa ta, ama khih kô ei pachâ tahpa ta ama vaw reih taupa, ama vaw tao taupazy vaw hmô pi ta. Cha cha ano daihti liana heta, ama hmo lana nata chhihthana pa khei chi ngaitapazy dei pi ta. He Zawhnei lilô pawzy ta, nata NGO zy, VC na zy, mei pakha pha hnai ngiapazy, a thao pakhapa ta, I love Sihno tahpa lâ hlapi tawhta, a pie palihpazy ta ama vaw hmô thei awpa ta, tao theipa ta, a za he nâma ta eima châta hmeiseihna ngaitapa maniah na tao vâta, châ lô pi ta. Nâma lâ liata eima Beichaipa Zisu Krista moh ta lona bie eima chakao hla. He I love Sihno tahpa he, châ vaw y hih awpazy ta ta, a za ta program eima hmâpa he, a râh lilô pawzy ta kô eima pachâna vâ, Zawhnei lilô pawzy ta nata Zawhnei khih liata pahrâpazy ta ta, I love Sihno tahpa eima tao heta, eima pathipalôhru liata khih kô pachâna vâ chi phapazy nâma ta maniah pareisa bie la. Keimo nata keimo liata a pôhkhana phapa, hre paraona phapazy nâma ta maniah pahniesa bie la. Na meirônahna nata na khinarâh kawna a vaw châ lymâ theinapa ta, he I love Sihno he, na ku pathaih ngaitapa liata a thiehpa ta ama cha vaw hla. Abeipa khizaw hmei châta a raki theipazy châta ngiachhiepa ta, mei leipa ku tawhta a raki thei awpazy nata, Abeipa electric current a pie chhiepa tawhta zy, thlipipa tawhta zy, rairuna kona nei, kona nei vâ tawhta he I love Sihno tahpa eima taopa he, a raki lei thei leinapa ta, nâma ta na ku thatlôna ta maniah chhôhkhapa ta, maniah na vaih pie awpa ta na ku liata eima cha kaw pasa. Ano he, he I love Sihno tahpa a hmôtuhpa nata a rietuhpazy ta ta, chi phapa hawhta eima pathipalôhru liata maniah pareisa bie la. Zawhnei khih kô pachâtuhpa, Zawhnei khih a parao pakhytuhpazy châ leipa he la, he I love Sihno a tao tahpa vaw hmô ta a rietuhpazy ta ta, he Zawhnei khih châta hmei phapa, eima tao thei leipa chôta hmei phapa a y hapazy, a parao pakhytuhpa châ leipa he la, keimo nata keimo liata, he I love Sihno heta maniah papôhkhasa he la, riethei vâ maniah pie he la, khih nata kô pachânazy eima hnei vei lymâ theinapa ta nata, na khinarâh kawnapa ta a he, eima Beipa Zisu Krista meirônahna ta na ku liata tlei khu eima cha kaw pasa khai. Eima mei leina, eima paraona riethei leipa cha a thiehpa ta maniah na ngiahthai chanei he bie awpa ta na, alôna bie reina chôta eima Beichaipa Zisu Krista moh ta ama cha hla. Amen. A report a chô a hre ta za va pei na ta, chata za, MTP Sub Headquarters President liata zaraona bie reina minute 2 va pei na pi ta. Deti lei mei vi. A hluhpi rei lei kha na pi ta. Ta he liata ha va duty la motor a vaw châ vei. He liata chhao a vaw châ ra vei. Tanoh program ei vei ma vei he. Hmo rônah chi ma va chhao châ lei ra vei. Ama dei la. Zawhnei khinarâh, khih nata kô ei pachâ ne tahpa cha, ei pathipalôh ei râh phu thei ne ra cha. He ma he pachuapanôpa cha, tahpa rei khai a ta. He program ei vei ma thei ne va za. Thôhna. He a pi tai thei ne va za, sôh a thôhtuhpazy. Cha ngâ la cha va phuah na ta. Zyhno Beivai, VC 7. Zyhno Beivai MTP 2. Zyhno MTP 3. Hosua Ahne Sakhan Zapa, Buva Siva Beizi, Lôtai 2, Puhpa titi chho teh, Sanaizapa, VC Lôtai sapa, MTP Branch Zawnhai sapa, MTP Branch Beive, Sanaizapa, Pinô Achhia, Lôtai Sanai, Puhpa Vicky Duakhei zapa, MTP Branch Lôtai Sanaizapa, MTP Branch Lôtai Sathôh, Puhpa Kechhihro Sakhazapa, Hosua, Ahasua Rabeita Sathôh, Nunu Miahlô Sakha, Zawnhai Vephi, VC Sasari, Hosua Beihru Lôdua Sakha, Puhpa Vicky Khatipha, zapa, zapa ta pa la ti chu. A zydua za, Singpa na za Sanaizapa chata. Ne zydua chawai za, lona bie rei. Kha mo pakha za vâsa na sôna vei. Chavâ za, MTP, MTP VC na chei hô ei a ta. Ei hôna nô nge ta va, hlua va patai chi ta, ne chawai lona bie rei. Chata za he, LED he, hmo chakhaw cha lei za, inchi pakha, 350 cha. Cha cha, mathematics the na cha, he, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Capital, he, pasari chata. A seina la he, inchi 30 cha, cha bu ta cha chu tu la. Kazâ ma ta cha ne pahlu the ru. No, ne pahlu the ru. Hmo mania cha vei ta pa ha. He, ei thôhna zydua he, Singpa Sanaizapa chata. Chata za, tahmâ pakha pi cha ngâ la va za, thai na he tina va sa kua pi ta. Tha la nai cha awzi a nei za va sa na pi ta. Ha khô la cha kai tao lo va cha, ta va, va rei khai ha ta. Ne zydua na za, na za, lona bie rei. Program hu sua ta, a hluhpi, va rei lei kha na ta ta ne, MTP na zo, VC na zo. Teti, emergency ai za, va present thei chi ta, ne chawai, lona bie, e rei mei se. Chatina cha, MTP sepa headquarters la ta za, lona bie rei ne minute 2 va hnei nai ta, cha phu ta za, ta hne, mai pa ho tu va. Ei bie tu pastor za bo hna u na za, teti mai pa cha ru e. A hluhpi rei ne teti le o kho vei. Sa, pakâ lei a vei chu ngâ lei, minute 2 khao ta ra ba mai pa cha thei sala. Ne deti he vei lo ngâ sa, teti deti sa mai cha hnai sa. Bie reina khai kheina ei tai he. Puhpa RC Beilaizy hnoh za, hnei thei che za lona bie rei ta. Deti khao zo cha ta sala cha, chahra hluhpi zo za he ba he pao kho la, program a rei pi hma la, pha ta ze hma thei sala tao zo chô za khai a vei chi he nai za. Ei vei pakha pi pa he za program ei pathâ so ta. Chavâ za cha hi e cha hmô kha ra za he. I love Zawnhai ta va pahona ei hnei he, vei lo ngâ sa ta. Sao hluhpi hro aw va cha ta cha nai cha za. Ei ta nai Zawnhai khun ra kawpa cha tu na zo, VC nôpa na zo za. MTP na zo za, MTP Branch pao thao zo. Zawnhai tina ra za kawpa cha ei ta he he. Kaw ei pa cha che ma ta ne vei ta ra nai za. Na cha zo pahlo phe lei vei za, Puhpa RC Beilaizy. Hri pahli vei za, ama a tina ra kaw zo, a pachâ so ta va za. He ti hmô pha he, ei hnei thei he, a rao na ta ta. He ti he Mara rai za, khu kha khu na za la hnei ra ngâ ri. Pahlo lei va za. Kavai khu, he tlu za hmô pha vei hnei he. Ei hawh va ma cha lei za Puhpa RC Beilaizy va na cha kei tao zo chô za. Va pahlo pi ta tana he khu za pi zo bie vaw za. Ama chao za lona bie rei hmei se ta. VC nôpa na zo za NGO na zo dua na na vai ta zo chô za. Ku zo pathla ka la rai ta. Cha zo va za he Zawnhai khu. A vei nge ngâ sa za he ti hmô he va aw thei ta. He zo chô he a rao na ta te vei lo ngâ sa na. Atinarâh kô zy pachâ ta, a pina hnei zy, hnei zawdi tao zy, moh a pho tao zy chhôh zy pei ta leipa zy, a khaipa ha nâna da ti zy a aw thei khao lei zy chhôh zy, he tipa he, vâcharua cha tao liata a châ zy, a hnabei zy dawpa rei a châ zy, a palôh no zy vei upa la, khizapi zy ei na a vaw lei zy vâ cha kei ta ha, ama chô lai zy, pachâ theina zy chhôh, lawbi ei rei nai zy va hlapa khai ta, ei ta hnei dei ti he, ama pachâ da ti zawpi zy aw thei ma lei zy chhôh hluhpi aw thei. A khaipa ha na zy chhôh hluhpi a aw. KNP na zy hla chu cha pi hmo ta, committee a hlôpa vei ne, katela katela ama patao patena zawdi he, a raona ta ta. A châ zy, khizapi zawdi zy, MCOP member zawdi a vaw zy, a hnoh zy, lawna bia ei rei hmeiseih ne ta vâna zy. VC nôpa na zy pathao hnei ta, mai zy chhôh zy hlo, sa hluhpi hro zy. Na zy mai pao khai zy sa hluhpi hro zy. He, hmo sa ne he. Ku zy pathla kala ei ta. He zy vâ zy he thei cha pi ta. A raona ta che ma ne. Ta hnei dei ti he. Dei ti, bie rei hluhpi, rei aw zy dei ti zy support khao vâ. Mai khi thei khao vâ a ta vâ zy. Mini pao nai dei ti mai pei châ he zy. A châ zy ei la che ma pi ta. Zy hnei hra zawdi vei la ne. Ama patao patena zy zy hmo phai hnei ne. Bei zy hmo raona ngâsâ mai sa ta vei la ngâsâ ne. Chi la ngâsâ ei. MCOP Sub Headquarters President, Chawiza lawna bia rei pi ta. Tahmâ kha meeting zy ta. Chavâ zy. Ei biatu pastor, vaw hnôna, vaw una pi ta. Cha cha bia ti châ cha na, ma de di ta li kha na, chi the la ta zy. Thei mai ta vaw tah bie he la. Chi ta phei, ri tla châ leipa zy. Kô pachâna vâta, ama missionary R.A. Lawrence maniah pie chi ta. Chi ta phei ta, maniah tao chi ta. Nama châ pahnei ba bie leipa zy. Chhâzaw ta thi awpa zy, chhâzaw hreina vâ, maniah na pie vâta, nata. Ama pahrâna vâ ti na tlâ nei cha nama ta, maniah na tao vâta. Châ lô pi ta, nâmo cha chhâzaw ta, tlôzaw ta, reithai ta aw mawh sy. Amen. Nâmo, Zaohnei khih, Leilôpho zy. I love Zyhno tahpa a taopa nama hmôpa heta. He I love Zyhno a taopa nama vaw pie palih heta. Nâmo ta nâmo liata kô pachâna vâ, chi phapa rei he la, kô zy nama vaw pachâ vei, lailô ma thina vâta. Khazohpa ta nama châta hmeirôna ngâsâpa a taopa zy, nama vaw thei pareina châta. He I love Zyhno tahpa reipa he. Eima Khazohpa khinarâh kawna vâ, a phochapaw, eima Beipa Zisu Krista rônahna, a Thlahpa Pathaihpa a kaona thlahpa lôna khichhi ngâsâpa cha, nama hnei ta, hâ tawhta, tlôzaw ta, kha vaw aw lô ma vaw sy. Amen. Amen.